Matindog po ang gabos. Holy God, we praise your name. Lord of all, we bow before you. All on earth, your scepter claim. All in heaven above adore you. Infinite your vast domain. Everlasting is your reign. Infinite your vast domain. Everlasting is your reign. Hark the loud celestial hymn. Angels' choirs above are raising. Cherubim and seraphim in unceasing chorus praising. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Fill the heavens with sweet accord. Holy, holy, holy Lord. Please kneel. O Señor Santo Niño, you are our King and our God. We worship you. You are our strong defender. We turn to you. You are the patron of Cebu and the Philippines. We come to you. You have made extraordinary wonders through your miraculous image. In these chosen islands, remember us. Look down this poor soul that comes to you for help. Lead us with your wisdom. Discipline us with your truth. Console us with your tenderness. Protect us with your might. We consecrate today our thoughts to you. Only with you shall they be occupied, our words. Only of you shall they speak. Our sufferings, that we may endure them for your sake. We beg you, Señor Santo Niño, illumine our understanding, kindle our will, cleanse our body, sanctify our soul. We wish what you wish, because you wish, as long as you wish. Grant us, Señor Santo Niño, that we may feel love toward you, be strict toward ourselves, be zealous toward our fellow men, and rightly despise the things of the world. Help us to overcome sensuality with strict discipline, avariciousness with generosity, anger with gentleness, indolence with zealous industry. Make us wise in counsel, courageous in danger, patient in adversity, humble in prosperity. Teach us, dear Santo Niño, how worthless is the world, how sublime is heaven, how brief is time, how long is eternity. Grant us lastly that we may remember you, adore you, love you, and serve you here on earth, that we may be happy with you forever and ever in heaven. Amen. Supplications to Santo Niño. Lord, have mercy. Christ, have mercy on us. Lord, have mercy on us. Jesus, hear us. Jesus, Graciously hear us. response to the supplications. Santo Niño, help us. Santo Niño, help us. In every need, let us come to you with humble trust. Santo Niño, help us. In all our doubts, perplexities, and temptations. Santo Niño, help us. In hours of loneliness, weariness, and trials. Santo Niño, help us. In the failure of our plans and hopes.
Santo Niño, help us. In disappointment, troubles, and sorrows, Santo Niño, help us. when others fail us and your grace alone can assist us, Santo Niño, help us. when we throw ourselves on your tender love as our only refuge, Santo Niño, help us. when our heart is cast down by failure, Santo Niño, help us. when we are ill and our head and hands cannot work and we are lonely, Santo Niño, help us. when we feel impatient and our cross irritate us, Santo Niño, help us. always in spite of weakness, faults, and shortcomings of every kind. Santo Niño, help us. Lamb of God who takes away the sins of the world, spare us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, graciously hear us, O Jesus. Lamb of God who takes away the sins of the world, Jesus, hear us. Graciously hear us, O Santo Niño, who has said, ask and you shall receive, seek and you shall find, knock and it shall be opened unto you. Give, we beseech you, to us who ask, that the gift of your divine love, that we may love you with our whole heart in word and in work, and never cease from showing forth your praise. Make us, O Lord, to have a perpetual prayer and love of your holy name, for you never fail to govern whom you do not do solidity establish in your love through Jesus Christ our Lord. Amen. Concluding prayer. O miraculous Santo Niño, prostrate before your sacred image, we ask you to cast a merciful look on our troubled hearts. Let your tender love, so inclined to pity, be softened at our prayers, and grant us that grace for which we ardently implore you. Take from us all unbearable afflictions and despair. For your sacred infant's sake, hear our prayers, and send us consolation and aid, that we may praise you with the Father and the Holy Spirit, forever and ever. Amen. Oratio Imperata, pamibi laban sa bagyo as iba pang mga natural na kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas mian sa mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngalasan kan sa imuli na lang, huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo, digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunongan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Inaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imuli na lang. Di imi nasabutan na sinautuban sa imong kabutan, na atamano ng kinaban. Ang kapalibutan nagsasakit, huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunyan, namamatean minan padusang balikan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labi-labing pag-init kan kinaban, huli ka ini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo oran, baha, pagtugakan bulkan, asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumuto na Ama. Sa imo kami minahagad, nin kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami, ang sa mong mga namumutan, asin mga pagrugaring sa peligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsabling paraataman kan sa imuli na lang, asin mga matinabang na parasurog, kan kapwang nangangaipo. Huli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamibi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamibi mo kami. Sa ngaran ka na Ama, sin ka na, kaya sin ka na Espiritu Santo. Amen. Matukaw po. Sa liwat, Diyos marhay na hapon po sa inyong mga tugang. Ngunyan po Lunes, ika-18 simana kan ordinaryong panahon. Ang sa tuya pong mga mas intention, siyo po ang mga minasunod. Mga pasasalamat sa kahagadan ni Christine and Daniel Napili and family, Laurel Joy Magdaong and family, Alcazar family. For birthday blessing for Sean Ray Lostado, sa kahagadan ni kan Lostado and Solomon family. In honor of St. Jude ni kan devotee. For successful board examination for criminology ni Jumel Nabor. For successful examination of
Rica Luares and Karen Tabagon, ni Rica Luares and Karen Tabagon, for the gift of life of Asmin Babasa, sa kahagadan ni Hasmin Babasa, sa kahagadan for good spiritual, physical health and safety of my family, sa kahagadan ni Rosie Azopardo Cantara and family, for passing the licensure examination for criminology, sa kahagadan ni Clarice Galvo, para sa kapahingaloan kan mga kalag, Proylan, sa kahagadan ni Rosie Azopardo Cantara and family, Estelita ni Jessa Ribotiaco, Flor de Liza ni Hermelina Alcazar, Jesus ni kan Medina family, Jocelyn kan Alamel family, Eva kan Paulinos family, All Souls ni Altia Addison, Rodolfo kan Bermejo family, Miriam ni Emisiona. Banwaan ng Diyos, tindog po ang gabos para sa pagpuon. Ayon man yato ang mga ordinansa aga, tulong diakono, asin duwang padi. Lugod sa pagikat sa mga pamibi, kay gwasinda nin maray na preparasyon. Sa ngarang ka na asin aki, sin kan Espiritu Santo, Amen. ang kagurangnan, mga pasaindo, Asin sa imong espiritu, mga tugang ako, tan sa mga kasalan, tangani magkanago kitang magselebrar kan nga banal na misteryo. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan. Sin sa indo mga tugang, tanagkasala ako nin makuri, sa isip, sa taramon, sa gibo, sin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko. Kaya nangangadi ako kay Santa Maria, Danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, sin sa indo mga tugang na ako'y pamibis kaguranan tang Diyos. Maherak man lugod sa ton, Diyos na makakamhan. Asin magkapatawadan sa mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Mabibig kita, kagurang niyan, madiyas sa iyong mga nasasangkuban na sinwarasan sa mga nagahagad, andaing tapos nakarahayan, tanganing para sa mga nagmumuraway sa imo, nagagibo asin kagsakop, ang mga linalang baguhon asin mga binago, pa danayon, kay iba mong nabubuhay asin
Uli kay Kristo, kagurangnan niya mo sa imong aki, kay iba mong nabubuhay sinagahari kasaro kan Espiritu Santo Dios, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Amen. Himation po niya to an inot na babasahon. Ginuno sa libro ni Propeta Jeremias. Sa kapinunan kan paghadi ni Sedecias, hadi ni Huda, sa ikalimang bulan kan ikaapat na taon, si Ananias, aki ni Asur, propeta sa Gabaon, nagtaramsako sa harong nin kagurangnan, sa atubang nin mga padi asin katawohan. Ini ang sabi nin kagurangnan nin mga hukbo, Diyos ng Israel. Hahalion ko ang kapangyarihan kan hadi nin Babilonia. Sa laog nin 2 taon, ibabalik ko sa lugar na ini ang mga garamiton sa templo nin kagurangnan na kinuan ni Nabucodonosor, hadi nin Babilonia, asin dinaranuman sa Babilonia. Papabalikon ko digdi si Jeconias, aki ni Joaquim, hadi nin Huda, asin ang gabos na bihag nin Huda na idinakit sa Babilonia, olay nin kagurangnan. Huli hahalion ko ang kapangyarihan kan hadi nin Babilonia, si Jeremias na propeta, nagsimbag kay Ananias na propeta sa atubang kan kapadean, asin bilog na banwaan na ituon sa harong nin kagurangnan. Amen. Siring lugod ang gibuhon nin kagurangnan. Patutuohan lugod nin kagurangnan ang mga tataramo nin sa imong paghula, na ang mga garamiton kaining harong nin kagurangnan, asin ang gabos na dinara sa Babilonia, ibabalik digdi. Alagad, hinanyugaan itataram ko sa imo, asin sa bilog na banwaan. Ang mga propeta na nagkairenot sako, asin sa imo, kasuanoy naghurula dapit sa mga iriwan. Kahurasaan asin damat tumang sa dakol na mga banwaan, asin darakula na mga kahadean. Alagad ang propeta na naguhula nin katuninongan, minimidbid sana na tunay na subol nin kagurangnan, kung nauutob ang sa iyang pinaghula. Dangan hinali ni Ananias, ang sakal sa liog ni Jeremias, asin binari niya ito. Nagtaram siya sa atubang kangabos na katawohan. Ini ang sabi nin kagurangnan, siring kaiyan, babarion ko ang sakal ni Nabucodonosor, hadi nin Babilonia, sa liog nin gabos na banwaan, sa laog nin 2 taon. Asin si Jeremias tulos nang huminali. Pagkatapos na halion ni Ananias ang sakal sa liog ni Jeremias, uminabot ang tataramon ng kagurangnan kay Jeremias na ang sabi, Lakaw, asin sabihan mo si Ananias, ini ang sabi nin kagurangnan. Binari mo ang sakal na kahoy, alagad guminibo ka nin sakal na lansang. Iyo ini ang tataramon nin kagurangnan nin mga hukbo, Diyos nin Israel. Lansang na sakal at ibubugta ko sa liog kan mga banwaan na ini na naglilingkod kina Nabucodonosor, hadi nin Babilonia. Asin maglilingkod nin sinda sa iya, huli tasagkod ang mga hayop sa kabasan, itinao ko sa iya. Nagsabi pa si Jeremias kay Ananias, himatea ini Ananias, ang kagurangnan day nagsubol sa imo, asin ang mga tawong ini, pinatubod mo sa kaputikan. Kaya ini ang sabi nin kagurangnan, uya, hahalion ta ka sa ibabaw kan daga, magagadan ka sa taon na ini, hulit na nagtaram kanin kasumbikalan tumang sa kagurangnan. Asin si Ananias na propeta, nagadan sa 7 bulan kan taon man sanang iyan. Tataramon nin kagurangnan. Salamat sa Diyos. Tukdoan sa ko ang mga pagbuot mo, kagurangnan. Tukduan sa ko ang mga pagbuot mo, kagurangnan. Halea sa ko ang dala nin kaputikan, asin itukdo mo sa ko ang sa imong pagbuot. Hare paghalea sa ko ang pagtaram nin katotoohan, hulit na nagsasarig ako sa imong kabutan. Tukduan sa ko ang mga pagbuot mo, kagurangnan.
Dumulok sa ko ang mga may pagkatakot sa imo, asin ang mga nagmimidbid kan sa imong mga pagbuot, maging dayupot ang sakong puso sa imong kabutan, tanganing day ako masupugan. Tukduan sa ko ang mga pagbuot mo kagurangnan. Ang mga tampalasa nagbabantay, nagadanon ako. Alagad ako nagsusunod kan sa imong mga hatol. Dai ako nagtalikod sa imong mga tugon, hulita ako sa imong tinukdoan. Tukduan sa ko ang mga pagbuot mo kagurangnan. Ang pagrukyaw kang banal na ebanghelyo. Kagurangnan, mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Pagbasa kan banal na ebanghelyo, sinurat ni San Mateo. Kamurawayan sa imo kagurangnan. Pagkakakan mga tao, pinalunad ni Jesus sa mga disipulo sa sakayan, pinainot niya sa ibong kandanaw. Mantang pinapahali niyan mga tao. Pagkatapos nagibuon niyan, solo siya nagtukad sa bukid. Tanganing mabibi, kan banggina, solo na siya duman. Mentras ang sakayan naharayo na sa baybayon. Inaanod kan mga alon, ulita laban sa doros. Durante kan kaapat na pagbantay nin banggi, si Jesus nagdulok sa inda na naglalakaw sa ibabaw kan dagat. Kan mailing siya kan mga disipulo naglalakaw sa ibabaw kan dagat na takot sinda. Multo ini ang sabi ninda, sinagkurahaw sinda sa takot. Tulos-tulos sinabihan sinda ni Jesus, magpakusog kamo, ako ini, day kamo matakot. Nagsimbag si Pedro, kagurangnan ko ni kayan, pagbutan mo akong magduman sa imo sa ibabaw kan tubig. Nagsabi si Jesus, madya, naglusad si Pedro sa kayan, sinagpoon na maglakaw sa ibabaw kan tubig. Pasiring kay Jesus, alagad kan mahiling niya, kung kuraano kakusog ang duros, natakot siya, sin nagpoon ang maglubog. Nagkurawos siya, kagurangnan, ligtasan ako. Tulos na inunat ni Jesus sa iyang kamot. Kinaptan si Pedro sa kasinabihan, kadikit ang pagtubod, tadaw ta nagduwa-duwa ka. Pakaluna dinda sa kayan, minuntok ang doros. Ang mga nasa sakayan nagsamba kay Jesus, nagsabi, totoo mananggad na ikanakin ng Diyos. Pagkabalyo ninda, nagduong sinda sa Hinisaret, kan mamidbid siya kan mga tao sa lugar na ito, nagpadara sinda nin bareta sa bilog na palibot sa lugar. Dira sa iya kan mga tawon gabos nagihelang. Asin nakimahirak sa iyang mabulong o dutaan ang mga gayad kan sa indang gubing, singgabos nakaduta kaya na umayan. Maray na bareta, kan kagurangnan. Pagumaw sa imo, Kristo. Good afternoon. Magurupurap kita duman sa inot na nabasahon, namanungod sa rong propeta, si Ananias, na nanggutan kan kagurangnan, asin sa iyang kapangyarihan, na gadan ang sabing propeta. Hinulit kay itong panahon, ang mga propeta nagtuhula manungod sa mga bagay na madatong. Bako sa bagay na nangyari na o kaya presenteng mga pangyayari. Kaya kapod sindang future na mga parataram, no? As in,
sa Old Testament, lumang tipan, iguanin daw ang klase. Itong tunay na propeta, itong mga palsong propeta. Ang tunay na propeta, susug sa pigsabi digdi, ang usual na pigbabareta, pigsabi, lalo na sa mga hadi, kang kahadayan, iyo na manungod sa mga gera, mga may maabot na kaiwal o kaya mga negatibo na mga pangyayari. Kasi kung minsan abo hindi kang mga hadi. Kaya sometimes kukuha kang hadi itong medyo pabor sa inda o itong gusto nindo madangog. Kaya ini ang titaram kang false prophet, no? Imbis na gera, katuninungan, sasabihin. Imbis na peste o tagutom, progreso, no? Digdi mahihiling ang nasabing difference kay itong tunay asin palsong propeta. Ngayon, magang panahon, ako doon na false prophets, naggagamit kang media, social media, nagbabas, o kaya kung ano pa ang sinasabing sala, pigkapakaraot ang tama, tangani sa ng sindatubudan, o kaya may pinapanigan na kung sisay man. Sa pagiging propeta kan sarong Kristiyano, aram tabaga, tulo ang pigaako tang katungkulan, kan kita binunyagan, not ang pagiging hadi, asin propeta. At yung pinakamahirap, yung pagiging propeta. Ninulingan nita sa pag-rokyaw tao, pagbalangibog kang maray na bareta, yun ipo ang prophetic teaching. Kaya, kung sanay kang mag-utik, di ka man pwede maging propeta. Ninulita, ang tao gusto kang itong madaling gibuhon, what is convenient, what is easy to do, iyo po ang sabihin ta, tanganing makakakitaki mga followers. Pero, that is not telling the truth about the gospel, no? Dahil ang sabi ni Kristo, di ka man pwede magkaigwanin buhay o experience the resurrection kung mayo manin passion. Mayo manin Easter kung mayong Good Friday. Kaya difícil yan na iharubay. Sa buhay kan mga disipulos, tangon yan sa gospel, ang paglakaw ni Jesus sa ibabaw kang dagat. Pero bago yan, so pag-multiply kan mga kang limang tinapay, dawang isda. That was the gospel yesterday, no? As in, paano pasinakan kang alasan, no? Paghanga, dahil napadakol ni Kristo itong limang loaves of bread. Ngunyan, nailig na naman indal saro na naman nangangalasan, naglakawan sa nagagurang nan sa ibabaw kang tubig. So, kung kita ang nandoon, ano daw ang magiging reaction ta? Tadig di baga pigsamba si Jesus. This is very common in the Gospel of Matthew, no? Ninulita, si Jesus ang pig-consider na aki kan Diyos. So every time na may milagrong ginigibos si Jesus, nagkapatirapa sinda. And it is the custom of the Jews sa Ebanghelyo ni Matthew na garuwaga na narurumduman ninda ang kamurawayan kang Diyos and immediately madapa sinda. Tayo yan ang pigapailing ni Matthew sa iyang gospel. Ngunyan, ang experience kang mga disipulo might not be our own example, no? Pero
Kung sa mga disipulo day nakaya, to sunod-sunod ang milagrong nahiling, ano daw kita makakaya ta? Kung ang nare-receive ta sa kagurangnan, more than we ask for. Natapupig sabi ko ini, paano pagunat ta? Tabako namin kita sa panahon ni Kristo, we're no longer live at the time of Jesus, 2,000 years ago. Pagunat ta, dahil na ini mararanasan. Pero kung dahil ini ma-experience ngayon kitang connection sa kagurangnan. But since we believe na ang simbahan ta, saro, banal, katoliko, apostoliko. Sabihin sa apostoliko, we connect with the apostles, we connect with the disciples. Kaya nga ni kita may mga patron. San Judas Tadeo is an apostle. So, ba't sabihin ng atugang, dahil man nararayo, hindi man unusual na mamatean ta ang mga milagro sa buhay ta. Expect that kung talagang nagtutubod ka. Kaya nga ni ang pig-apod tang salud, ang health, kung hagadon man sa kagurangnan, itataw sa imo. Dahil man ang hulugan na pobre ka, magagadan ka, maghihilang ka. No. Ang pagtubod, iyo ang mapalaba kan buhay ta. Siguro sa dakulo ng mga mayong kwarta, sabiyon ta, madali sa nang buhay. Pero yan po, so dahil nagtutubod. Nasa sa tuya yan, kung gusto tang maglawig ang buhay ta, magpangadji ka. Magdebosyon. Pero para saan yung magpalawig ng buhay? Kung dahil mo man pigwapahiling ang karahayan, kang kagurangnan, tanganing maka-attract ki more followers. Tayo bagayan ang dahilan. Kung nata kita nagdunubin na kay St. Jude, bagong iyo, dakol pa ang magsunod, ninulit, piga pangadita, asin, piga pahiling tang maray na ehemplo. St. Jude will not be the one to do that, kundi kita. So that is the miracle. Kung padagos tang gawin yan. Pero kung isang Huwebes ka lang nga nagsimba at hinahagad mo na sur milagro, di po yan ang paraan ng Panginoon. Maybe we are praying to the wrong saint, or maybe we are praying, or maybe we are inside the wrong community. So, pag nilay-nilayan ka, ano ba talaga ang gusto ko sa buhay ko? Ano ba talaga ang pagkamidbid ko kay Kristo? Siya ba ay utusan ko para gumawa ng milagro? O siya dapat ang mag-utos sa akin? Pagpabibig ko mga tugang, taganin sa kon sa indong atang, maako manlugod, kan Diyos amang makakaman. Akon manlugod kang kagurangnan, an atang sa imong mga kamon,
para sa kaumawan asin kamurawayan kan sa iyang ngaran, para man sa pakinabang niya to asin kambilog niyang banal na simbahan. Kagurang na namibig kami, kagaying pabanala ining mga dolot, asin sa pag-ako kan pagdolot kan sa imong sakripisyong espiritual, himoa kami sa imo na daing tapos na atang uli ki Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, itaas sa mga puso. initaas mina sa kagurangnan. Pasalamat kita sa kagurangnan sa tuyang Diyos. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat, matanos sa nakakaligtas. Danay sin minsan sa iyo nagpasalamat kami sa imo, banal na Ama. Huli ka namumutan mong aking sa Yesu Kristo, ang sa imong tataramon, nagibo, kang kabos. Sinugo mong paraligtasin para tubos para sa mo. Nanilaman sa bagsikan Espiritu Santo, namundag sa Birhen, sa pagutob kan sa imong kabutan, asin sa pagtipon para sa imo kan banal na banwaan, nagdupas siya kan pinapasakitan, tanganing daugon ang kagadanan, asin ipahayagan pagkabuhay liwat. Kaya kay bakan mga angeles in gabos na santos, nakaharubay kami kan sa imong kamurawayan, daing tapos nagsasabi, Kagurang naning kanagadan banal, barabaling kabos na kabanalan, kay ni mga atang namimibig kami, pabanala kanambon sa imong espiritu. Taganing para sa mo, maging hawak asin dugo, kan sa mong kagurangnan sa Yesu Kristo, siya na sa rugaring nabuot, pinagpasaliban sa pasyon, nagkuhan tinapay, sin magpasalamat, binaaki ni, tinaw sa mga disipulos, na ansabi, mag-ako kamugabos, sin magkakan kay ni, tinian sa kuyang hawak na idudolot para sa indo. Siring man baka pamanggi sa pagkayang kangkalis, sigirahay na pagpasalamat sa imo, tinaw sa iyang mga disipulos, nan sabi, mag-ako kamugabos, si mag-inom kay ni, tiniyang kalis kan sa kuyang dugo, kan bago ang sindanay na tipan, napapabuloson para sa indo, si para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan. Ini pagibuhon indo sa pagrumdom sa ko. Misteryo kan pagtubod. Kaya kami nagrumdom sa iyong pagkagadan, sin pagkabuhay liwat, nagdudulot sa iyong magkagurangdan, kaning tinapay ng buhay, sin kalis kaligtasan, nagpapasalamat, pinapagkanigo mo, magatubang, sin maglingkod sa imo. Asin kikimahirak kami, nag-aarang, kami nagpapakinabang kang hawak kasin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Karong dumakagurangdan sa imong simbahan, nakalakop sa bilog ng kinaabahan, tanganing malubos mo siya sa pagkamuot kay bakan sa mong Santo Papa, si Leon, sa mga obispo, si Joel, sin kagabos na klero. Siring man girumdama sa iyong pagkaherak sa mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat.
Orog na itong pinapumibi sa misang ini, sa kabos na gadan, dangan ako asin na sa liwanag, kan sa imong lalawgon. Kaya raki kami gabos na may ibig kami tanganan kaiban Santa Maria Birhen na inakan Diyos, San Jose, sa iyang esposo. Mga banal na apostoles, San Judas Tadeo, sing gabos na santos, kay tupan na kapagaya sa imo, magkani kong maging kairas, kan buhay, daing kasagkoran, mag-omaw, asig pamuraway sa imo, siring man. Huli sa aki mong sa Yesu Kristo. Huli sa iya, sin kaibanya, sinda sa iya, sa imo Diyos amang makakaman, sa pagkasarokan Espiritu Santo ang gabos kagalangan, sin kamurawayan, sa gabos na kapanahonan, kan mga panahon. Tugtuan kan mga nakakaligtas na tugon, pinatuod kan Diyos no, ng kaugalian, nga ngahas kitang magsabi, Ama niya mo na yaon sa langit, pabanalon ang ngaran mo, magdatong ang kahadean mo, mangyari ang bot mo sa dagan, siring sa langit, sa mong kakanon sa roal daw, tao mo sa muya ngunyan, sin patawadan mo kami sa samong mga kasalan, siring na pinapatawad niya mo na nakakasala sa muya. Sinari kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namin ibig kami kagurangnan, warasan sa mga aldaw niyamon, katuninungan. Tanganin kaming natabangan sa iyong pagkaherak, maging dani taling ka sa kasalan, sinmanligtas sa gabos, nakaporisawan. Mantang kami, nagahalat, kan maugmang paglaom, asin pagdatong, kan sa mong paraligtas na sa Yesu Kristo. Hulitas sa imo ang kahadean asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Sa Kristo kagurangnan ka nagsabi sa mga apostoles, katuninungan, winawalat ko sa Indo, ang sa kong katuninungan, tinatao ko sa Indo, haray pagilingan sa mga kasalan, kunan pagtubod kan sa imong simbahan, papagkanigwa siya patuninong asin No, tuninong asin magkaburunyog, susog sa ibang kabotan, huli ki Kristo, sa mong kagurangnan. Amen. Tuninongan kagurangnan, mapasaindo sa God paman. Asin sa imong Espiritu. Patinawan ka mo kantanda, ning katuninongan. Peace be with you. Tugang ngayon sa kagurang na Yesu Kristo, nagpailing sa iyang kapangyarihan sa mga disipulos. Sagod ko niyan, papailing kapangyarihan niyan sa banal na ostya, sa banal na misa.
Sang kodero kan Dios, papara kan kasalan ng kinaban, paladan mga inaapod sa pagpakinabang kay ning kordero. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong. Alagad magtaram ka sana, asinan sa kong kalag, mauumaya. Matamano kita kang awak ni Kristo sa buhay ni daing kasagporan. Amen. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, andaing katapusan mong tabang. Maawot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod dai ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Umiibig kita. Kagurangnan ang tabayi kay kung daing tapos na tabang ang mga binabago mo, kan langit no na atang. Asin sa daing untok na pagsurog sa inda, pagka nagawas sindang magkamit, kan daing tapos na pagtubos, liki Kristo sa moong kagurangnan. Amen. Kung bot niya ito mag-attend kang ordination sa aga sa Calvary Cathedral, it will be at 8 o'clock in the morning. Tulong diakono, tulo adawang padi. In special way, dahil sa aga po ay priest day, aldaw ka mga padi, ulit na kapistahan ni St. John Marie Vianney, naghagad ako o ang bilog na diocese, yung pangadji po, especially po sa nagkapirang padi who are having problems, no? May mga dinadaanan sila. Kaya pagdasal po natin sinda na lugod, magliwanag, ang gabos na malibong o kaya madiklom. Sometimes this happens, no? Hindi naman sila mga santo, hindi naman sila mga supermen. Kaya they are also weak
at may mga nangyayari po. So, let's offer them little prayer today, tonight, tangani pong harinawa sa tabang, kanasabing mga pamaibi, makabalik iraray sa tamang dalan, sa tamang ministeryo. Thank you very much. Ang kagurangnan mapa sa Indo, Asin sa imong espiritu. ikan mga pamaibi, bendisyon, San Judas Tadeo, si Maria ning kaligtasan, kamo asin ng mahal sa buhay bendisyonan, sa ngarang kanama, asin aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Dinuluto ng banal na Eucharistia, lagawad sa katorinongan, sin pagkamot ni Kristo. Salamat sa Diyos. Good evening. Good evening, Father.